Kẽngẽ la a sẽn yɩlma gomdã n yeel yaa: innahu ad maam yaa qatala, mam kʋʋm yaa mi'ata nafsin, neb koabga la mam sẽn kʋʋm. Fa hal lahu min tauba? M dat n tuubame, tuubg bee ne maam bɩ? Faqala, la neda na n leka n yeele, bãngdã na n leka n yeele: naam, n yei, tuubg bee ne fo, tuubgu a bee ne fo. Yãmb pa yãnde n le na n paas vẽenem n yeele: wa man la yaa ãnna soaba yahulu bainahu, n tẽ n gɩdg fo yaa wa baina tauba, ne tuubg so, ãn n tẽ n gɩdg fo? Tɩ sãn mikame tɩ Wẽnnaam paka tuubg rg noore n pa pagdẽ, ãn n tẽ n gɩdg fo tɩ fo ka tẽ n tuubi? A yika ãnda gomde? A yika wẽn-tũudã gomde. Bala yõ n leka masaal la ne bõe? Ne bãngre. La wẽn-tũudã yẽ ra leka ne zɩɩlem n pa yãnde, yẽ ra leka gomdã la a lek neda masaal la ne zɩɩlem t'a sãn pa mi la a pa yeta pa mi n lek masaala ne zɩɩlmã. Bãngdbã yeelame tɩ pipi sɩbgr b sẽn na n deng n sɩbga yaa Wẽnd sẽn bas tɩ neda koɛɛg, yaa sẽn dat n wilg t'a sẽn tʋm tʋʋm ninga yel-bed. A yaa wẽn-tũuda la a pa mi ye, la a pa sak t'a pa mi ye n lek masaal la n pa yãnde tɩ Wẽnnaam bas tɩ neda koɛɛ n lek koabga tɩ b yet yẽnd meng na yaa bõe sɩbgre dũni kãna nanda. Yaa dat n wilg tɩ bõe Wẽnnaam dĩinã pʋga fo wa yɛdg sẽn yã wã bal n zĩ n pasda ne zɩɩlem, ada yaa musib, a yaa musib n pa yãnde. La Wẽnnaam maan d gũudum, Wẽnnaam maan d fãa gil ka b segl sõngo. Rẽnd neda waa ne bõe? Istifham kãngã booname tɩ istifham inkari, yaa sokre n dat n yiki tɩ ned sã n wa be be n tẽeda tɩ ned sãn kõ neb koabga a pa tɩ n tuubi. Bãngda ra tɩ n yika gomdã la a yẽes tags kãngã ninka fãa yam. A yeelame tɩ tuubg bee ne fo, la bõe n gɩdgd fo, ãnd n gɩdgd fo ne tuubu? Yaa n dat n yet ned wo ned sẽn wa n zĩ n tagsda tags kãnga bɩ a yiis yã tagsẽ wã tɩ baa sãn dag n yɩɩdẽ la woto, a sãn na n tuub bala Wẽnnaam deegda a tuubu. Rẽnd Wẽnna tuubdo, Wẽnnaam maan n segl sõng tɩ Wẽnnaam sẽn kõ neda bãngrã a na n wilga la sor ninga a sẽn na n dɩke t'a tuubga manega. Ned yaa yõod ka tɛka la bãngda sẽn kõ neda, a leka a sokra n yetɩ tuubg bee ne fo, baa sãn da yãnes ka. Neda ra sokame n dat n bãng n gese tuubg bee ne maam bɩ tuubg ka be ne maam. A lekame n yeele tuubg bee ne fo tɩ yẽ pipi yiib n soaba a ra tɩ yẽesa ned woo ned sẽn wa n zĩ n tagsdẽ tɩ ned sãn tʋm kãngã buudã pa tɩ n tuubi. Neda yeelame tɩ bũmb pa be n gɩdgd neda ne tuubge. Ala hadis rãmb nins b sẽn loogã yaa yɛla yiibu, yɛla yi n tẽ n wa be fo neng taoore tɩ tuubg rag noor page. A pipi yaa fo sẽn wa tẽ n gẽ tɩ yõorã wa yita wa ta kokolonno wã, yẽ gɩdgda tuubgu. Ned wilgdame tɩ neda sẽn kõ neb koabgã sãn da mik lame tɩ yaa wakat kãng la a sokd n ges mam tɩ n tuubame bɩ tuubg ka le be ne ye. Sãn da mik lame t'a gẽeme tɩ yõorã yita wa ta kokolonno wã t'a yaoog n sok ne yaa ad mam kʋʋ neb koabgame tɩ n tuubame bɩ wakat kãngã tuubg ka be ne ye. Sãn leb n mikame t'a sokra tɩ wĩntoogã paam n yɛɛs n lʋɩ tɩ n wa n saa t'a sokd tɩ tuubg bee ne maam bɩ wakat kãngã tuubg ka be ne. La neda sẽn yaa bãngda a mim tɩ yaa yɛla a yiibã n pagd tuubg rag noor ned taoore, la yɛla a yiibã baa yẽ nan pa yɩ wĩntoogã nan pa puka sẽn lʋɩ tẽ neda ket n gẽeme, neda ket n kẽnda ne laafɩ a nan pa gẽ tɩ yõod nan pa sɩng yiibu. Rẽnda sokame yaa bõe n gɩdgd fo ne tuubu? Yẽ la yiibu tãab n soaba bãngda sẽn na n paas neda a kõ la sore la vẽenem na n wilga bũmb ning sẽn tõe n sõnga t'a tuubga maneg. Bala ne tɩ n tuubem tɩ sabab rãmb le kɩ tɩ tuubga sãam wala ned sẽn na n yeele tɩ yẽ tuubame n bas yoobo n ket n sõsd ne yoaadba yaa toogo. Ned sẽn na n yeele mam tuubame n bas rãam yũubu n ket n sõsd ne ra-yũudba yaa toogo. Ned yeela maam tɩ yẽ ma wã zaba ne tɩ yẽ wat n na n bao n gese so-bʋg la yẽ na n dɩke n paama ma wã yardame soke yaa bõe fo ma wã wa zabd ne fo la yetɩ haya tɩ yaa bõe yaa sẽn gom ne tũud n ta wẽnsã yaa bõe janvier wã tigrã wã yẽ tõe tũud n taa sẽn yi. N kẽng bõn-yũudmã zĩigẽ n tɩ maan tigra tɩ bãmb yõg foto rãmba la sẽn wa n na n yõk foto wã bãmb taabla zugu rã rãmbã lagm n dʋrbe tɩ b yõk yẽ ne tũud-n-taas sẽn na n rãama tɩ yẽ rɩk foto wã n ninga foto albame rẽnd yẽ yika n na n tɩg n kaaga ma wã rẽnd yẽ sẽn tar n na n kaag ma wã n degl korgã yẽ bas n yiibe t'a ma wã me rɩk korgã n na n yiis teedã la a pek korgã rẽnda yiisgã pʋga a wa n yiisa yẽ albamã n degelge a sẽn tʋm n saa a wa n zĩndame n dɩk yẽ albamã n na n lags n ges yẽ foto rãmba a wa n tɩg n yã yẽ ne tũud-n-taasã sẽn zĩ fɛta raare a sẽn ges taabla zugã yaa rãmb butel sẽn be fõ yãnga nengã sobga tɩ rɩk foto wã n degelga yẽ sẽn wa n ta n pʋʋsa wa pa ree a yeela yẽba tɩ gese mam pa mid fo na tʋm mam tʋʋm kãngã tɩ yaa bõe foto la woto kẽ waoodg n lebg na yũuda tɩ yẽ wẽen n pids n dobende n yik n tee saag yetɩ y ka yũ rãmb la yetɩ ra belg maam fo ra bee ka maan donc yẽ sẽn gesã yẽ pa tɩ n padem n yɩ la a yeelame tɩ hakɩɩk ne wẽnd wẽnd yaa kaset yẽ ka forg raame yẽ tõe tũud-n-taasã bala n kẽng la rãamã sẽn be yẽ foto wã tɩ yẽ me be foto wã sãn ka wẽnde ye tãa la yẽ ma wã yẽ sẽn wa n lood wã yẽ rɩka a wakɩt bũmb a wakɩt kobs sĩnd na n kõ fo yãnga yetɩ kẽng tɩ m karate kẽng tɩ m karate sã n pa baa fo sẽn tʋmda soaba hal ba beoog n pa mise sã n wa wat n me tɩ yaa maam la wat n na n ges bisra wa ye mam me n ka le naag ye a yeelame tɩ yẽ sẽn wa wã yẽ sũurã fãa sãam yẽ na n maana wãna yẽ yaoog n ka le tar neda to tɩ sãn ka yẽ ma wã tɩ yẽ na n maana wãna mam yeele fo tʋmda bõe tɩ yã commerçant y raaga lok rãmbe la y raaga gemmame y raaga ka tɩ n ka gem raaga ka tɩ n ka gem hal ba beoogo yaa tɩ la tɩ raaga gemme la zogame tɩ bõe yĩnga la yetɩ pʋg-yãangã yaaga noorã yɩl fo tɩ bõe la yetɩ yaa sɩda tɩ baa pʋg-yãangã ra pa yaaga noorã n gom ne fo pʋg-yãangã sẽn ges foto wã a sãn da zoe fo nif mengã wĩ sɩd mengã gom ne fo tẽem tɩ fo raag meng nare la yẽ na n maana wãna me yeele fo yũ raamã bɩ la yetɩ wẽnd yaa kaset yẽ pa tol n fʋrg raamã ye la me yeel haya fo tɩ n belga pʋg-yãngã la ka tɩ n belg wẽnde bao raar n ling pʋg-yãngã bao bũmb ninga pʋg-yãngã sẽn nonge fo sãn ta bɩ sẽn yĩgimdi yẽ yeela ba tɩ haya wẽnd yaa kaset mam tʋʋmdã mam sẽn tʋm tɩ pa zemsa yãmb yãaba pʋga mam yaa ra yũuda la mam pa yũ rãambe mam tʋʋmdã mam sẽn tʋm tɩ pa zemsa yã mam n tũm zo-yoodã n kẽng rãamã yũub zĩigẽ la rũnnã beoog mam pa le miba zaame m pa le mib ra bɩtẽ mam tuubame n basam peeg n yeela woto n ge pʋg-yãngã na yeelame tɩ pʋg-yãngã ka kisg fo wã yaa fo tʋʋmdã la rat fo bas yẽ sẽn sɩd tɩ maan woto la pʋg-yãngã yet haya fo n yeele fo tɩ n belga maam la f ka tɩ n belg wẽnde tɩ n belga maam la f ka tɩ n belg wẽnde sã n mikame tɩ f gomdã yaa sɩda mam yẽ nengẽ yel ka ye bala yẽ yõ la mam da rat ne fo la haya wẽnd mengẽ wã bãngsa tɩ f ka tɩ n belg wẽnde yẽ sẽn paam tɩ pʋg-yãngã yeel woto tɩ yẽ sɩd mi tɩ y pa yũud rãamã yẽ sũurã yenoog yẽ bao sẽn tar n kõ tare yẽ wa n na n loga la pʋg-yãngã yet ay sãn dabd zĩig ninga n pa nese la Wẽnnaam nes la wẽnnaam kõd ma bãmba buud a yeelame tɩ yẽ sẽn lebg n wa wa ayo raaga kẽngdame mosã mam yeele ao ye fo Wẽnnaam sõnga fo ma sãn da ka leb tao-tao tɩ pʋg-yãngã looge fo ra paama yel bala n bãnde rẽnd wilgdame tɩ bõe tuubgã fo sãn yɩlg fa nia wã wẽnd nengẽ ayo Wẽnnaam bõn-naandsã nengẽ ayo bãmb me nengẽ manegdame n bãnde bãmb me nengẽ manegdame rẽnd d sã n na n ges ka sã n na n ges ka neda n yaa bãngda kõ neda yõod n paas a yeelame tɩ bõe lake bas zo-yooda la tũud-n-ta yooda kẽng tẽngã zagla kẽng tẽngã zagla rẽnd pʋg-yãngã yeela biiga fo sẽn dabd zĩig ninga wã mam pa nes la Wẽnnaam neslame la haya fo wẽename fo pa yũ rãame sẽn be foto wã pʋga fo sãn dat tɩ maam ne foo mam ket n yaa fo-ma modg neb nin-bãmbã rãmbã wãagb n bas yãb n base b sõsg zĩiga ra kẽng be fo sãn kẽn n segb menga teem sore tɩ bala fo sẽn tũudbã fo sãn da ka fʋrgd mes na yũ rẽnd yaa zo-sõama la pʋg-yãngã sagla t'a lebg n bao zo-rãmba neda me sẽn saglg neda ka wã bãngdã sẽn saglg neda ka a kʋʋ neb pabga tɩ bãngdã yeele mam sẽn dat ne fo yaa intaliq rɩk sor n kẽng ila ardi kaza n kẽng tẽngã zagla wa kaza tẽngã zagla fa inna biha unasan. Bala tẽn-kãng pʋgẽ neb n be be yaa yabuduna Allaha taala, b yaa wẽn tũudba. Fa'bud llaha ma'ahum, fo me kẽng be yaa n tɩ tũ Wẽnnaam n lagem nin-bãmb dãmb yaoog yetɩ bõe wala tarji ila ardik, la ra le wa saag n lebg n wa ka ye, ra le wa saage n lebg n wa ka ye. Bõe yĩnga? Fa innaha ardu su'in, bala fo sẽn zĩnd zĩig ninga n tõog n kʋ neb koabgã, bãng n sɛ tɩ tẽngã rãmb yaa nin-yoodo. Tõnd sãn da na n yãka maan sẽn yetɩm tɩ bõe, tẽngã yaa tẽn bõe? Fa innaha ardu su'in, tẽngã yaa tẽn bõe? Ay, tẽn wẽng kai, tẽn sõng kai, yaa neba la tẽngã, yaa neba la tẽngã. Yãmb pa yãnde rẽ la nebã sẽn yetɩ bõe bisukaniha taglu diyaru wa tarhasu, yaa ne neb nins b sẽn vɩɩb tẽngã wã la tẽngã yɩ tẽn zɩsgo, leb yaa ne neb nins b sẽn vɩɩb tẽngã wã la tẽngã yɩ tẽn yaala. Rẽnd yaa neba la geta baa tõnd min zĩ rũndã yaa zamaana sãam n moya. Ay, zamaana pa sãam, yaa neb nins b sẽn vɩb zamaana pʋgã n sãame. Naibu zamanana walaibu fina, Imam Shafi yeela woto. Tõnd zĩ min zãngd zamaana, pa zamaana koe, yaa tõnd menga la zamaana zãnga. Zãnga meng bee tõnd neng, zãnga meng bee tõnd neng. Yãmb sã n kẽ zak pʋga tɩ zakã rãmb yaa wẽn tũudb n mi Wẽnde, zakã yaa zag bõe? Zakã yaa zag sõngo bɩ ka woto tɩ b sãn yiis nin-bãmb dãmba n lebs wẽn kɩɩsdba la neb n pa zoet Wẽnd n kẽes zakã pʋga, zakã yaa zag bõe? Zag yo ka zag yɛnga la ya zag yɛnga wa. Ay, rẽnd pa zakã wa, yaa sãn be b zakã pʋg la yella n pa yẽnde, yaa sẽn be b zakã pʋga la yella. Ya rẽn kɩ tɩ baa la rabiim pʋga yaa bũmb la b yãkda. A yeelame tɩ bõe? Fa innaha asa ardo bõe? Ardo so'in. Fo sãn na n yãka yĩngr yĩngr yaa yii n bas tẽn-kãngã, bala tẽn-kãngã yaa tẽn wẽnga. La yãmb sãn na n ges poorẽ wã yeelame tɩ bõe? Intalik ila ardi kaza wa kaza fa inna biha unasan yabuduna Allah. Yi n kẽng tẽngã zagla, bala tẽn-kãng pʋgẽ neb n be be n tũud Wẽnde. Yaa tẽngã bɩ yaa neb nins n be be wã yĩng la a yetɩ b kẽnga, yaa sẽn be be wã yĩnga. Rẽnd pa tẽngã la yelle, yaa neba. Yãmb pa yẽnde ne nundame tɩ bõe, ninsaal fãa modg n yɩ nin-sõngo. Fo sãn yɩ nin-sõngo, fo sẽn zĩnd zĩig ninga wã zĩigã yɩta zĩ-sõng, la fo sãn yɩ nin-yoogo, fo sẽn zĩnd zĩig ninga zĩigã zĩta bõe? Zĩ-yoogo. Pʋg-sõng wa b pa yeelame tɩ d bao pʋg-sõng n fur bɩ fo na n gẽesa pʋg-sõngã ye wẽn tũudbã zagsẽ zãag meng ne pʋg-yoogo, pʋg-yoog bee ye yaa wẽn kɩɩsdbã zagsẽ. Rẽnd yaa wẽn kɩɩsdbã zagsẽ, yaa rẽ n kɩ tɩ b yeele ayo fo sãn dat pag n furi, bas pagã sii da bao pagã koe gẽes raopã. Fo sãn dat pʋg-sõng n furi, bas pagba sii la s gẽes raopã. Nina na n sokdame gẽes raoã n fur bɩ tɩɩ ninga bõensã sẽn be tɩɩ ninga tẽngr n gũudẽ yaa wãamsã rʋʋda tɩ kãng bɩ wãam sãn ta tɩɩgẽ tɩ yaa bõe sẽn be be n gũud tɩɩgã, yaa wãamba rʋʋda be la ayo yaa na reedbẽ, yaa zak soben-dãmbã n ket tɩ zakã lebg zak sõngo. Fo yaoog n kẽng be n tɩg n paam pʋg-sõng n furi zak soben-dãmba. Zak sã wã yaa yoog kõ yaa ãn n sãam yaa zakã soab. Bala yẽ n tõe n zĩnd n del woto n wa yãoog yetɩ mam zak la woto, fo ne nug-billa n tees woto mam zak la woto, ad yaa zɩɩb la Wẽnnaam sẽn doglg fo. Rẽ n kɩ tɩ aya rẽn be alqur'ana pʋgẽ tɩ tõnd ka fasma ye, tɩ rapa tẽed ne yaa naam la Wẽnnaam kõba tɩ b tar n zẽgsd b bãgdo wakat fãa tõnd yaa arrijalu qawamuna ala nisa. Ha tõnd sãn da fasem ne yõ võore, tõnd pa yetɩ aya kãngã n tãsde neb n be tɩ aya rã menga pa sõm n yeela b noe ye. Ayay, fo so zaka bal n bas zaka tɩ sãame, fo yaoog n zĩ arrijal qawamuna ala nisa, aya kãngã na tɩ yõ fo bũm alkiyam daar. Bala b yeelame tɩ bõe? Arrijal qawamuna ala nisa rat yeelame tɩ bõe? Ka yetɩ fo yik zakã pʋgẽ n zẽk f bãgdo n tãsdẽ yaa tɩ yee tɩ m yõ ned bugum, pa yẽ wɛ, pa yẽ wɛ. Wĩnigdame yaa tɩ zakã yaa fo n so zakã yaa. Na n modg tɩ zakã rɩk no-kẽnd sõngo. Nabiyaamã yeelame tɩ bõe, yãmb pagba sã n wa kos yãmb sore n na n kẽng misrẽ wã tɩ na nebã n pʋʋs sãafo bɩ ra gɩdg be. Yãmb pagba sã n wa kos yãmb sore n na n tɩ na nebã n pʋʋs misrẽ wã sãafo bɩ ra gɩdg be. Nabiyaamã goma ne ãnna ka? Yaa rapa la sẽn gom ne wã n yaoog n yetɩ yãmb pagba sãn maan bõe, sã n wa kos yãmb sore wã n kẽng yɛ na n kẽng misrẽ wã n tɩ pʋʋs wɛ bɩ ra maan bõe, bɩ ra gɩdg ba. Yaoog yel hadiisã to pʋga pag woo pag sẽn wa n ning wiisd bɩ parfẽ bɩ a ra naag tõnd n pʋʋs sãafã ye. Tayeb wilgdame tɩ baa pag sã n dat n yi n kẽng misrẽ n tɩ pʋʋsa sõm n maana bõe, sõm n kosa ãnna sore a zaka soab sore. Rẽnd zaka soab mosã n na n gese pag sẽn yita yaa a tõe n tɩ pʋʋsame la lebg n wa tɩ ka yɩ musib bɩ. Pag sẽn yita yaa a ninga wisd bɩ a pa ning wisdu. Pag sẽn yita yaa a ninga parfum bɩ a pa ning parfum. Pag sẽn yita yaa a yermã yaa sõma bɩ a yermã pa sõma. Pag sẽn yita yaa sor ninga sẽn na n dɩk n kẽng misrẽ wã yaa sora sẽn tõe n tɩ pʋʋs la a lebg wa tɩ yell pa yi bɩ. Yẽ la fo get mosã yaoog n kõ sore yell sãn na n yet fo yet ayo pʋʋs zakẽ. Bala nabiyaam meng ra yeelame tɩ pag pʋʋsg sẽn yɩɩd sõmlem yaa zakẽ. La tamna'u ima Allahi masajid Allah. Rẽnd Wẽnnaam tẽn tʋm dɩka yella n sagl n ãnna nugu yaa rao wã nugẽ la tõnd pagba pa yit n kẽnd daas n pa kõ tõnd sore tɩ tõnd zĩig maanda sã yaa rʋsɩda wa rũnnã pagba wa ka le tõe yaa ãnna pag fo maanda ka le tõe sokra la ka wa yaa ãnna pagd fo maanda ka le tõe. Ku anfusakum wa.